თქვან გომორძგუა. მა გოხოლეთ ეროშ შანავა დო გერმანიაშე მიგახვამანთ მარგალურ ნინაშ დღას. ჯინჯით წალენჯიხაშე სამარგალოშე ვორექ დო თიშ უნკუჯინუო, ნამდა ასე გერმანიაფს ხორენქინ, სამარგალო დო მარგალურ ნინა ჩქიმ რინაშ დო იდენტობაშ მთარი ნორთი რე. ჩქიმ სამარგალო რე ჸუდე, ფანია, ბაღანობა, სიტიბა, ობირეში, ჯინჯეფი. სოდგას ვაცხოვრენდას კოჩინ ნანაშ ნინა დო ოდაბადექ გურცირო ცალკე ვებერთელა ადგილს იკენს. საგოსქუოშ ბლოგეფიშ კეთებათ გომჩინებაფეთ მა-თქვა მარგალურ დო გერმანულ ნინაშა. ჩქიმ რეცეპტეფი რე ბიწორას ოკეთებელი, ჩანარული, პროტეინეფით ეფშა დო მორგე. ჩქიმ მთარი ღანკი რე კათას ქუოძირე, მუჭო მორგე ჭკუმუა რე ეფი, მუთ შილებე მარგებელი დო ნაკლებ დროს ითხინს კეთება, მარა ბრელხანს ობაღ ორგანიზმის. ვებერთელა მნიშვნელობას ვარზენქ მართალ დო სარგებელი ინფორმაციაშ გინოჩამას, თიშენ ნამდა ამდღა სოციალურ ქსელეფი ეფშა რე კოჩიშ მიმაჩილითაფარ ამბეეფით. მარგალურ ნინაშ ვიდეოეფიშ კეთება ვებერთელას ნიშნენს ჩქიმო. თეთ მოკო ირკოც დუმტკიცე, ნამდა ჩქინ ნინა ხვალე ჯვეში დო განუვითარებელი ვარე, ამდღარ დღას ხოლო გვალო ჯგირო უხუჯანს ირფელს, წოხოლე მეურს, ირფელს პასუხენს დო თანამედროვეობას ხოლო მანგარო ოსკუ. მუშო ოკო რაგადი, უცხო ქიანაშ რინა ვარე იფრელნერო ადვილი, ბაღანეფი შხვა გარემოს ირდუნა, შხვა ნინეფშა, სკოლა, ბაღი. ირდღაშ რინა ითხინს ირფელს ქუპასუხანინ. ფიფქრენქ, იშენ მნიშვნელოვან რე მშობლიურ ნინაწკმა კავშირი. კოჩი იდეალურ ვეინ, ვართ რე აუცილებელი. მთარი რე ნინა ვეგიბჭყოლიდუათ, ვამაონჯღორდან ჩიება დო წოხოლენ თაობებს გეგნობჩათ. ქვერსე მარდის უწოლენქ არძათი ადამიანს, მიდგა მარგალურ ნინაშ, კულტურაშ დო ისტორიაშ ასქილადაფაშო დო გოვითარეფაშო ხანდენს. მადლობა თინეფს ხოლო, მიდგა ამდღა მარგალურ ნინაშ დღას ეშინუანს დო ოცად ჩქინ ნინაშ რინას ხე ქეშუნწყუასინ. მიგახვამანთ არძას. ხოლო ართშა. რინა მარგალურ ნინას.